فلما اتينا بالمناسك وانقضت وذلك فضل من كريم وقادر اثثنا المطايا قاسدين زياره الحبيب رسول الله الشمس الظهايري وسرنا بها نتو الفيافي محبه وشوقا الى تلك القباب الزواخري مع الفجر وافينا المدينه طاب من صباح علينا بالسعاده سافر الى المسجد المختار ثم لروضه وثم تقر العين من كل وبها من جنان الخلد خير المصائر الى حجره الهادي البشير وقبره وثم تقر العين من كل زائر وقفنا وسلمنا على خير مرسل wa khairin nabiyyin ma lahu min munadhiri faradda alaina wa huwa hayyun wa hadirun wa shurifa min ayyin karimin wa hadiri ziyaratuhu fawzun wa nujhun wa magnabun li ahli alhamdulillah di malam hari yang mulia ini kita sama-sama berkumpul demi untuk mencium harumnya sosok baginda yang agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan bentuk yang paling sempurna Qad khalaqahu Allah 'ala ajmali surah fiha jami'ul mahasini mahsura wa alaiha maksura. Diciptakan oleh Allah dengan bentuk yang paling indah. Segala keindahan yang pernah diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala semuanya dituangkan pada sosok baginda yang agung Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan hanya keindahan yang ada pada diri Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak ada cacat pada diri beliau. Yang ada hanyalah kesempurnaan. Yang ada hanyalah keindahan. Semua mengakuinya. Fisik beliau, budi pekerti beliau, akhlak beliau. Semua mengakui. Bahkan sekalipun itu musuh yang membenci beliau, yang menghasut beliau, yang mendengki beliau. Mereka tetap mengakui keluhuran sosok Baginda yang Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal fadlu ma bihil a'dau. Kemuliaan yang sesungguhnya adalah kemuliaan yang diakui oleh musuh. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Wa min nashriti bihi ta'attaratit turuq wal malazil. Wa bi arfi dzikrihi tatayyabatil majalisu wal mahafil sebutan namanya mengharumkan setiap perkumpulan bahkan setiap jalan yang ditempuh oleh baginda nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua mencium harumnya sallallahu alaihi wasallam Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha wa ardhaha menceritakan melukiskan tentang bagaimana harumnya tubuh baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga beliau mengatakan sebagaimana fi muslim bahwasanya baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam Beliau itu adalah sosok yang mudah dan banyak berkeringat. Sampai Sayyidatuna Aisyah menceritakan suatu momen yang beliau alami. Beliau katakan satu kali ketika aku bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di rumah. Saat itu di musim panas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang duduk di pojokan rumah, beliau sedang memperbaiki sendalnya. Saat itu beliau sangat fokus di dalam pekerjaannya Hingga aku melihat Wajah Rasulullah kening beliau Mengalir keringat-keringat beliau yang berkilau itu Kata Sayyidatuna Aisyah Momen yang tidak dilupakan oleh Sayyidatuna Aisyah Beliau katakan saat itu Nabi sedang fokus Membetulkan sendal beliau Hingga keringat di kening beliau bagaikan butiran-butiran jagung yang terang, bercahaya, berkilau bagaikan mutiara. Dan keringat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu harum kata Sayyidatuna Aisyah. Lebih harum daripada misik hingga di dalam di dalam riwayat Muslim Ummu Sulaim ibunya Sayyiduna Anas bin Malik. Seringkali baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam istirahat mengunjungi rumahnya Ummu Sulaim. Suatu kali di musim panas beliau tidur di rumahnya Ummu Sulaim. Saat itu kala itu musim panas beliau tidur keringat mengalir dari badan beliau. Sehingga saat itu Ketika Ummu Sulaim melihat keringat yang begitu banyak mengalir dari tubuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ummu Sulaim tidak menyia-nyiakan kesempatan emas tersebut. Hingga beliau menghampiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang saat itu beliau sedang tidur. Ummu Sulaim membawa botol-botol kecil mengumpulkan keringat-keringat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menetes dikumpulkan keringatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga akhirnya Nabi Muhammad terbangun dari tidurnya. Beliau terperanjat ketika melihat Ummu Sulaim sedang mengumpulkan keringat-keringat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasul bertanya, "Ya Ummu Sulaim, apa yang kamu lakukan?" Maka saat itu Ummu Sulaim mengatakan, "Ya Rasulullah, aku mengumpulkan keringatmu. Untuk apa?" Di dalam riwayat Ummu Sulaim mengatakan, Ya Rasulullah Kami mengumpulkan keringatmu ini Naltamisul barakah li Kami mengambil keberkahan bagi anak-anak kami Dan di dalam riwayat yang lain Beliau mengatakan Dengan keringat ini kami mengharumkan minyak wangi kami sehingga minyak wangi kami menjadi minyak wangi yang paling harum dengan keringatmu ya Rasulullah. Hadirin yang dimuliakan Allah. Ini yang sangat istimewa dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita dari tadi berkeringat. Kita semua pakai minyak wangi demi mengharumkan badan kita yang bau keringat. Tetapi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keringat beliau digunakan oleh para sahabat untuk mengharumkan minyak wangi mereka sallallahu alaihi wasallam. Bahkan diriwayatkan oleh Al Imam Ahmad fi Musnadih wa ghairihi bahwasanya pernah satu orang laki-laki datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mengatakan ya Rasulullah saya dalam waktu dekat ingin menikah berikan saya suatu pemberian dan hadiah. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah menolak permintaan siapapun. Seumur hidupnya siapapun yang meminta kepada beliau pasti diberi. Kedermawanan yang sangat agung dan luar biasa. Hingga dikatakan oleh Sayyiduna Abdullah ibn Abbas Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwad al nas wa kana ajwad ma fi Ramadan hina yanzilu alaihi Jibril fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwad bil khair min ar-rih al al-mursala Sayyidina Abdullah bin Abbas sebagaimana fi Sahih bukhari mengatakan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling dermawan dan beliau lebih dermawan lagi Kala di bulan suci Ramadhan Ketika Malaikat Jibril turun kepada beliau untuk Tadarus Quran Kemudian Sayyidina Abdullah bin Abbas menggambarkan Tentang kedermawanan Rasulullah SAW Beliau katakan Fala Rasulullah SAW Ajwad bil khair minar mursala Kedermawanan Nabi Muhammad Bagaikan angin yang menghembus Hadirin yang dimuliakan Allah Kita melihat Ketika angin menghembus semua terkena terpaan angin yang menghembus tanpa terkecuali demikianlah kedermawanan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua kebagian keberkahan beliau beliau membagi memberi sampai orang-orang kafir yang diberi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan hanya orang-orang yang beriman termasuk orang-orang kafir yang belum beriman diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hingga beberapa dari mereka ketika menerima pemberian yang begitu hebat, yang begitu agung dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dia kembali kepada kaumnya dan mengatakan, Ya kaum aslimu, fa inna Muhammad dan ata man la faqir. Wahai kaumku, peluklah agama Islam. Sungguh Muhammad apabila memberi, beliau memberi dan orang yang diberi tidak akan pernah takut miskin lagi dengan pemberiannya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inilah sosok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga terkadang ketika beliau memberi dan memberi dan memberi habis di tangan beliau. Beberapa lagi datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meminta. Nabi bilang, "Saat ini aku enggak punya sesuatu lagi yang bisa aku beri. Kalau memang engkau membutuhkan, pergi ke pasar, beli segala keperluanmu." dan masukkan di dalam hutangnya Muhammad kata Nabi Muhammad SAW sampai seperti itu Sayyidina Umar dengar begitu bilang ya Rasulullah Allah enggak memaksakan engkau untuk seperti ini berikan dia kalau enggak ada lain waktu maka Rasul enggak terlalu suka dengan ucapan semacam ini hingga beberapa orang ansar melihat dari wajah Rasulullah ketidaksukaan itu dan mengatakan kepada Rasulullah SAW ya Rasulullah anfiq wala takhsha min dil arsy iqlala infakkan hartamu keluarkan hartamu ya Rasulullah jangan kamu takut miskin dari Allah Subhanahu wa taala nabi mendengar ucapan itu berbinar-binar wajah beliau gembira dan bahagia dan beliau katakan bihadza umirtu dengan ini aku diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala wa fis sakha kaannahu al bahru zakhar yu'ti ma'inan wa ulufan man wa mastafa li nafsihi wa madakhar illa yasiran wa huwa iyali di dalam kedermawanan kata al-imam alamatul dunia Abdul Rahman bin Abdullah Balfagi ka'annahul bahru zakhar bagaikan lautan yang terus memberi dan memberi ka'annahul bahru zakhar yu'ti ma'inan wa ulufan man hadhar kalau memberi ratusan dan ribuan Nabi tidak pernah menghitung pemberiannya kalau kita ngasih orang masih kita hitung Nabi kalau memberi beliau rauk dan beliau sodorkan begitu kepada siapapun yang meminta beliau enggak pernah menolaknya dan kedermawanan semacam ini diwarisi oleh keluarga Nabi Muhammad SAW sampai Farazdak melukiskan tentang pewaris sejati kepada Nabi Muhammad SAW di dalam kedermawanannya yaitu Ali Zainal Abidin Ma qala la qattu illa fi tashahudih laula tashahuduhu kanat laa na'am. Seumur hidup enggak pernah bilang tidak kecuali kalimat la ilaha illallah, tiada tuhan selain Allah. Itu enggak bisa dirobah. Kalau bukan karena kalimat itu, la-nya berubah jadi na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inilah kemuliaan beliau. Datang seorang sahabat ya Rasulullah saya ingin menikah. Saya ingin sedikit pemberian darimu hadiah. Nabi enggak nolak permintaannya. Saat itu Nabi enggak punya apa-apa. Nabi bilang, "Kapan kamu akan menikah?" Ini sahabat bilang tanggal sekian disebutkan hari dan tanggalnya. Nabi bilang, "Pagi hari sebelum kamu menikah datang ke rumah saya bawa botol." Hari itu dia datang seperti diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dia bawa botolnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabi saat itu tak punya apa-apa. Tapi Nabi sudah menjanjikan. Maka Nabi bilang kepada sahabat ini tunggu jangan beranjak. Nabi masuk ke rumahnya. Ini sahabat buru-buru dia harus menikah di rumahnya. Tapi Nabi bilang jangan beranjak suruh tunggu. Nabi masuk ke rumah tak keluar keluar. Ini sahabat mulai gelisah menunggu Nabi Muhammad tak keluar sedangkan dia harus pulang ke rumah menikah. Setelah menunggu lama Baru Nabi Muhammad keluar, itu botol sudah ada minyak wangi sedikit, enggak banyak. Terus Nabi bilang, kamu pulang ke rumah, kamu bersih bersih, terus kamu pakai ini minyak wangi di badanmu. Ini hadiah parfum dari Nabi Muhammad saw. Pulang ini sahabat ke rumahnya, dia mandi, dia bersih bersih, dia pakai itu minyak wangi dari Rasulullah saw. Begitu dia pakai minyak wangi, tahu apa yang terjadi? Satu kota Madinah mencium harumnya orang tersebut saw. Semua sahabat terperanjat Ini parfum mereknya apa? Dari mana ini parfum? Mereka bertanya, sahabat pun ini nggak tahu Ketika dia cari tahu, ternyata Nabi lama nggak keluar Menunggu keringat beliau menetes dan ditadangin oleh Rasulullah SAW Dan yang istimewa, orang itu seumur hidupnya menjadi harum Sampai dikenal keluarganya itu nih si pengantin dengan sebutan Baitul Mutayyabin rumah orang-orang yang harum berkat keringatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam inilah sosok baginda yang agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Anas bin Malik beliau mengatakan di dalam ucapannya seumur hidup saya belum pernah menyentuh sutra kapas yang lebih halus yang lebih lembut yang lebih harum daripada telapak tangannya bagiinda nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai dikatakan seakan-akan tangan beliau itu baru dicelup Daripada apa namanya wadah minyak wangi saking harumnya tangannya Rasulullah SAW. Setiap kali beliau memegang kepala anak-anak yang ada di hadapannya itu satu minggu dua minggu kepala mereka terus tercium harumnya dengan berkat telapak tangannya Nabi besar Muhammad SAW. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah taala inilah sosok Nabi Muhammad SAW. Saat ini ketika kita berkumpul ber, mengkaji mendengarkan syair-syair yang dilantunkan tentang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita mencium harumnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam harumnya kecintaan kepada beliau harumnya akhlak beliau harumnya tentang sejarah kehidupan beliau sallallahu alaihi wasallam manusia yang diagungkan oleh Allah subhanahu wa taala mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah sebagai orang-orang yang dekat dengan beliau perkumpulan yang kita hadiri di malam hari ini dan di hari-hari yang akan datang tiada lain tujuannya agar terjalin hubungan erat antara kita dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar perkumpulan yang kita hadiri ini membuahkan husnul khatimah untuk kita sekalian. Hadirin al Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi beliau mengatakan bahwasanya perkumpulan yang semacam ini tujuannya Rabbi fajal mujtama'na ghayatuh husnul khitami Puncak tujuan daripada perkumpulan yang semacam ini adalah husnul khatimah Sehingga kita ditutup usia kita oleh Allah Ta'ala dengan husnul khatimah dengan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ini tujuannya apa arti perkumpulan yang kita hadiri apabila tidak membuahkan husnul khatimah apabila tidak membuahkan kebersamaan dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kita tidak ingin Perkumpulan maulid semacam ini Sebagai rutinitas tiap tahun Tetapi tidak membawa perubahan bagi diri kita Kita mau pulang Dari tempat yang mulia ini Semakin kita khusyuk di dalam solat kita Semakin kita sungguh-sungguh Di dalam mencari rida Allah Semakin kita sungguh-sungguh di dalam menggapai keridhaan Allah, di dalam ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, di dalam meneladani Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dibacakan sejarah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar tumbuh di dalam hati kita kecintaan kepada beliau. Sebab semakin kita mengenal Rasulullah, semakin kita penasaran semakin kita penasaran, semakin kita menggali, semakin kita jatuh cinta kepada beliau. Sayyidina Ali bin Abi Talib mengatakan, Man ra'ahu badihatan haba. Orang kalau melihat Rasulullah sekilas di permukaan, maka akan melihat kewibawaan yang amat sangat dahsyat. Kewibawaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, allati tartaidu minha faraisul aqwiya'i minal bariyah, penguasa-penguasa di muka bumi, Kaisar Romawi, Maharaja Persia Kalau mendengar nama Nabi Muhammad Lutut mereka gemeteran Karena takut mendengar nama Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Kewibawaan yang amat dahsyat Pada diri Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Tetapi Sayyidina Ali bin Abi Talib mengatakan Man ra'ahu badihatan habah Wa man khalatahu ma'rifatan ahabbah Tapi kalau sudah dekat dengan Nabi Kenal lebih dalam kepada Rasulullah pasti akan jatuh cinta kepada nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagaimana tidak yang ada pada dirinya keindahan yang ada pada dirinya kemuliaan yang ada pada dirinya kesempurnaan sayidina jarir bin abdullah al-bajiri beliau bilang saya sejak masuk Islam marani ra rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa mutabassima saya dari sejak masuk Islam Nabi Muhammad tidak pernah melihat wajah saya mata berjumpa dengan mata Melainkan dalam keadaan tersenyum di wajahku Kata Sayyidina Jarir bin Abdul Al-Bajali Akhlak yang mulia Semua mencintainya Sampai setiap orang yang duduk di hadapan Rasulullah Semua orang yang duduk di hadapan Rasulullah Mereka merasa bahawa dirinya yang paling dicintai oleh Nabi Muhammad di majlis itu Semua merasa demikian Karena apa? Perhatian Rasulullah kasih sayang beliau inayah beliau kepada seluruh sahabatnya dan umatnya beginilah akhlak nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah mudah-mudahan Allah tanamkan di dalam hati kita kecintaan kepada beliau hadirin yang dimuliakan Allah pulang dari sini teladani nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini saat kita kembali kepada Allah ini saat kita bertaubat kepada Allah subhanahu wa taala ini saat kita memperbaiki diri kita ini saat ini adalah momen kita memperbaiki diri kita Siapa di antara kita yang masih mengabaikan kewajiban yang Allah wajibkan kepadanya Inilah saat dia memperbaiki diri Jalankan kewajiban yang Allah wajibkan kepada dirinya, kepada keluarganya Siapa-siapa di antara kita yang masih sibuk dengan kemaksiatannya Marilah kita bertaubat kepada Allah Subhanahu SWT Ini saat, ini momen yang terbaik untuk bertaubat kepada Allah Sebab pintu langit dibuka oleh Allah Taala. Dosa-dosa diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kuambil kabar gembira seperti Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi bilang di dalam ucapannya Beliau katakan Masyi kama majma'il maulid yujallil kurub Dha wagat ya al-asi Iza batatub Dha wagat ya syarid Iza batatub Dha jama' la syakka tugfar bih dunu Perkumpulan macam begini enggak diragukan Dosa-dosa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Habib Ali bilang ya hadirin nabshiru wa isma'u qawli wa shillu dengarkan ucapanku kata Habib Ali Habsyi dan ikuti kata Habib Ali Habsyi saya bicara ini mana fi magali saya enggak berdusta dengan ucapan saya apa yang Habib Ali kabarkan kepada kita sekalian beliau katakan mim ba'd dzal batuk farjami udzunub setelah hari ini insyaallah dosa-dosa semuanya diampuni oleh Allah taala mim ba'd dzal yaum batus tarjami uyub setelah hari ini semua kekurangan kita kesalahan kita akan ditutupi dan diperbaiki oleh Allah taala mimba di dalio maulana alaihina yatub dari sejak hari ini insya Allah Allah subhanahu wa taala menerima taubat kita mengampuni dosa-dosa kita dengan berkat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadirin yang dimuliakan Allah terakhir itu ada satu kisah salah seorang sahabat namanya Abdul bin Unes ini Abdul bin Unes dipanggil satu kali oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipanggil ke dalam rumahnya Rasulullah saat itu para sahabat melihat Abdullah bin Unes dipanggil oleh Nabi Muhammad beliau masuk ketika masuk ke dalam rumah Nabi enggak banyak bicara Nabi ngeluarin tongkat dan beliau berikan kepada Abdullah bin Unes tolong kamu pegang ini dan simpan Abdullah bin Unes menerima tanpa banyak bicara beliau keluar sahabat melihat Abdullah bin Unes keluar dari rumah Rasulullah bawa tongkat Beberapa sahabat bertanya, kamu tadi masuk dan keluar lagi sekarang bawa tongkat. Apa yang terjadi di dalam? Nabi kasih saya tongkat ini. Terus kamu enggak tanya kepada Nabi Muhammad untuk apa? Saya enggak tanya. Nabi kasih, ya saya terima. Coba kamu tanya. Dia balik lagi. Dia bilang kepada Rasulullah SAW, Ya Rasulullah, ini tongkat untuk apa? Kamu berikan saya. Maka Nabi bilang, Ya Abdullah bin Unais, saya berikan tongkat ini kepadamu sebagai tanda pengenal antara saya dengan kamu di hari kiamat nanti. Hadirin yang dimuliakan Allah Beruntung seorang Abdullah bin Unais Diberikan tanda pengenal Antara dia dengan Nabi Muhammad di hari kiamat Tanyakan kepada diri kita Dari perkumpulan yang kita hadiri di malam hari ini Apa tanda pengenal antara kita dengan Nabi Muhammad di hari kiamat nanti Persiapkan itu Biar kita dicari oleh Rasulullah SAW di hari kiamat beruntung orang yang dicari oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa yang kita persembahkan untuk Rasulullah dari sekarang kita persiapkan sebagai tanda pengenal kita dengan Rasulullah di hari kiamat nanti. Mudah-mudahan Allah jadikan kita sebagai orang-orang yang diingat oleh Rasulullah, yang dikenal oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa insya Allah perkumpulan kita membawa keberkahan untuk kita sekalian dengan berkat perkumpulan ini Allah mengangkat bala yang menimpa umat Islam sekalian. Allah mengangkat segala musibah yang menimpa kaum Muslimin di berbagai penjuru dan Allah menurunkan rahmatnya untuk kita sekalian dan mudah-mudahan Allah memberikan kesehatan dan panjang umur kepada orang-orang tua kita, guru-guru kita hadir di tengah-tengah kita, Al Habib Abdul Rahman bin Syekh Al-Attas Mudah-mudahan diberikan sehat oleh Allah, panjang umur oleh Allah taala dan mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan kesehatan untuk guru kita Al Habib Salim bin Abdul Gadir bin Muhammad bin Ahmad Al Adal sehingga senantiasa membimbing kita ke jalan yang diridhai oleh Allah taala. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhumah tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wala taj'al fina wala minna wala ma'ana syaqiyan wala mahruma bi rahmatika arhamar rahimin wa judika ya ajudal ajwadin wa rahimal masakin wa ya zal matin. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته